Nyob zoo na, lub sij hawm no peb yuav tuaj khawb cov liaj ntawm no. Xws li yog lub sij hawm no twb khawb tau ib co ntsws rau pem no lawm. Cov ntsws zoo zoo nkauj li qhov ntawm no. Maj mam hnub no tuaj ua zog khawb Hmoob li liaj. Yuav tau Hmoob cov nyiaj coj mus siv twb tsis yog yooj yim kiag li. Maj mam mus khawb ib kus pav ib kus pav ib kus pav li qhov ntawm no. Lub sij hawm no yog ib ob leeg tuaj khawb Hmoob cov liaj ntawm no xwb. Yuav khawb ntawm no mus tag hlo rau nram qab no. Khawb liaj tej tus nim no dub nplees kawg nkaus tej qhov ntsws. Tsis tas li ntawd xwb, lub fws mas nchau lug mam li tau. Hmoob ob nim lub nyiaj coj mus siv los twb saib tsis muaj nuj nqes li. Siv nyias plias nram kiab ces twb tas lawm ob peb caum, tsis muaj nuj nqes kiag li. Cas nyiaj txiag no yuav mus khwv nyuaj ua luaj no. Luag tej no ces txawj txawj ua laag ua luam, tsis mas siv tus dag tus zug mus khawb liaj. Zoo li peb no ces tsis muaj peev thiab tsis txawj mus ua laag ua luam, siv tus zug mus khawb liaj li ntawm tej no xwb. Tu siab tiag tiag nyob rau tiam no. Siv tus zug yog mus khawb xwb, tsis paub siv hlwb li, siv hlwb los yeej tsis txawj siv hlwb, ua lag lus los yus tsis txawj ua, cia li siv tus zug coj mus maj mam khawb, ib kus pav ib kus pav, maj mam ncaws maj mam ncaws thiab niaj pov ntoo no ntau li ntau xwb mam li tau tej txheeb xwb os kwv tij Hmoob. Nyob rau lub sij hawm no yog peb tab tom yuav maj mam khawb ib ze ze ntawm no mus rau nram qab no, yuav mus ho ntev mam li khawb tas. Tej niag hauv paus ntoo no ntau li ntau xwb os lawm. Hauv paus ntoo hauv paus hmab os, ntau los ntau thiab. Xws li yog lub zos lub tim no kiag na, lub zos Hmoob uas cov kwv tij Hmoob tuaj nyob ces yuav nyob kiag tim no, tsev dawb pes vog no. Peb tuaj khawb cov Hmoob Huam Zaus no cov liaj na, Hmoob mas yuav tau liaj xwb os, peb ces tau ob peb nyuag caum xwb. Khawb khawb Hmoob tej liaj kom Hmoob tau liaj ua xwb twb tsis tau nyiaj kiag li. Tau nyiaj los coj mus siv ob peb hnub twb tsis muaj nqis li. Txom nyem kawg nkaus lam li tuaj khawb xwb. Nyiaj txiag no yeej yog khwv nyuaj tiag tiag li. Lam yuav txawj ua lag ua luam mus ua lag ua luam xwb. Xws li yog ntawm no ib lub taub ntim dej na, ntim dej haus. Tsis tau lub taub no mas yeej ua tsis tau hauj lwm li. Lub taub no yog ib lub taub uas ntim dej rau Hmoob haus mas Hmoob thiaj li muaj zog khawb. Yog tsis tau cov dej nyob rau no mas yeej tsis muaj zog khawb kiag li na. Ces lub sij hawm no peb twb khawb tau muaj ob peb tus ntsws lawm. Ob peb tus ntsws thiab twb khawb tau ib zes lawm. Tsis paub tias yuav khawb tav twg mam li tas, tshuav ntau li ntau. Lub tsev peb pw mas nyob lub pem no kiag ntag na. Tsis muaj tsev kiag li, tuaj nyob tej lub tsev zoo li ntsuag xwb, txom nyem tas tas. Nyob tom tej liaj tej teb, nrog tej niag me kab me noog me ntsaum me ub me no sib tw nyob tom tej teb no. Nyob rau tej rooj teb no, nrog tej me kab saw niam quaj quaj ntawd nyob tom tej ntug liaj ntug teb no xwb. Txom nyem kawg nkaus thiaj li tuaj nyob tom tej liaj tej teb tom tej hav toj hav tsuag no, tsis tau mus nyob nram tej nroog mus pem tej roob xyum yaj li. Kho siab tiag tiag kwv tij Hmoob. Xws li yog ntawm no muab hlawv ib cub ib cub li qhov ntawm no nws kub tas thiaj tsis mag muab sua mus pov tom ntug. Nyob rau lub sij hawm no ces nws yeej kub kub hnyiab li. Hlawv raug qhov twg mas qhov ntawd yeej kub dub nciab xwb. Lub sij hawm no mas lam txhob lam tau lam tis taws pem tej hav ntoo, tis pem hav ntoo mas yeej kub ua roob ntoo mas du lug puag pem roob lawm xwb. Yuav tsum hlawv mas yuav tsum quas zoo zoo li na. Quas tsis zoo mas kub tej hav ntoo no mas sim neej no mus yuj puab tuag xwb lauj. Thaij li no lawm xwb, lwm hnub muaj sij hawm peb mam rov qab thaij dua. Nco qab ntsoov yog tias koj pom zaj video no mus subscribe rau kom kuv thiaj li txawv tseeb tus phooj ywg na. Ok na, nyob zoo nej os. Thaij los li no lawm xwb.